Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalitan upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan na banal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Ako naroroon. Lalakad ta po matipon kining kaya kaming santuaryo. Ginoo bang kanita makanyan mila pong gawan rin kekeng banal tungkulan na pekitanguanan mi kaya ka. Sana po yung balang metong kaya kami dinan mo kaya pong ganapakabiasnan. Ginoo, pasalamatan da ka po karing pagkalub mong biyayang pong sikanan kaya kami ang ganaking pagkalub mong biyaya aking aldoldo. Ginoo na ano pong ayablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami nung mo po sambanda kat puryanda ka king kekang pangay espiritu kekang katutuan. Ipang banal ngening oras sa iti sana po. Ngening mag-aral kami, sana po makanyan mo, sana pong buklat din kekeng puso at kaisipan. Ginoo makanyan mo, kaya sana pong gabayan. Ginoo, sana po ngening oras sa iti. Imbalang metong kaya kami, makanyan milang agawang katapatan din kekeng banal tungkulan. Ginoo, sana po oreni po rin kaya kaming kapatada, pinili mo ka ring dakal. Sana po dinan mula naman pong maragulasi kanan, bang kanita o makanyandala naman na agawaring banal ng tungkulan. Ipang banal ngening oras sa iti, nung may kabatyo ka man pong pamagkulang mi karingaldomi, sana po patawaran may po imbalang metong kaya kami. Ginoo ngening oras sa iti, oreni po, din kekeng pisasan metong nga panalangin, Ginoo e minopugi siya ng sambitan rin laman daring kekeng puso, ikapuing mana kitiking mikibalo. Sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kekang banalayarapan at tanggapan mineman sana po itang kekang pamipala ting kekang bendisyon. Menibat ngeni ang gamang puking wakas, yan asa po.
Diyos king harap na kapamilatando deng torong pambanwa manatiling ganap puso'yo't kaladwa kalamna't upaya ning Diyos pa bandina ke kung sabla kaya maniwala at sasalpan tayo kanyang upayano luwal sa at kilobyo ing ayam pun yuya kung uli na mo rin ning pamanualayo karing detak-detak ke kong pamaminto karing bane-bane makagawa kayo king Aldo yung bukas ing na bangyo at iyo balen kong magaral po katanda na niyo muso na bukod makiramdam kayo lalo sanang may git mo yakit ke kayo lalong taladapat laring sariliyo kelwat ning panahon king pamakiramdam wabiyaso na kongon ika'y kongon nung dating amano ke kongon sesimpan wala nang mayakit ke kayo man ke kayo ing magi
king tabling lo, banal ay amano. Ibili king saglit, apenandit king berbalan ding kakong amano. Wa anggyang aldo ampon bengi, ela tutok ng dingkekong sarili ban maliyaring ume kayo king santuario. Ngano ning amanong daralaku ke kayo nung alayang dapat ing metong ataw. King kayang kasalpantayanan arapan ng Diyos. Iti maging alang kabaldugan pakatanda na niyo. May get yu lang bus niyan ding kekong panamdam. May get yu lang talintingan ding amanong mibabiye ke kayo. King banting upang alang maliyaring lunto na ulang kasalpantayanan. Nung ing lugod nga na dagulya karing balang kekong panamdam, iti alanang maging marawak amaliyaring lunto, banang lekaran ning taong talo salpa, emo sana ning aldo sabat ding kekong sa ikuya diyo takbang ding kekong bitis king yato. Eko sa pakikuwanan niya na maliyaring iti kekayo ketang nanon kekayo makapagsadya ko sang maygit. Aring kekong katungkulan bang miyabyeganap king kekayong kailangan. Sinuyo king saklit na pinandit king kekayong pamitipon. Pakikuha na niyong ikong sabla makatipon ko. Baya po yung sabla. Si baya po, pasalamatan tamo. Yung nga pong Ginoo, na di niya nakatamo pong metong amamatula. Bang sabyan nala ang pong panabili nala. Etang minamayap tamong gawan. Yung nga pong Ginoo po, yung maya pakawaran. Bakit po kaya balamotang mayayalayang kabaldugan? Itang batas ng Apostol Santiago. Pero ang pupusanan o bibibitan na problema. Pero bayo ko po malaos kung kakatamong tan kaniti masalaya po pusan nanula po ring pusan na rin. Ilapin po ret ang problema. Ilapin po ret ang isipan mo nano kaya yung pabakal ko bukas ka rin mag-aral ko. Nano kaya itang itunda rin nga na ako po tang ukto kanini. Tala po kano isipan din. Nuni italaga tala rin kaya katamang puso king pamanyamba. At niya naman sinabing ebanghelyo, sabi na, lewin nyo nga na rin ngayop banwa. Ela tatanam, ela mibabangan. Pero pakanano ning Ginoo. Eta kaya may kareta. Naita mo tintamong kaisipan na matulid a desisyon king kaya katamong sarili. Etala kano dadala rin po sa nareti. Uring nung migaga nakaka, sasabihan mo ng ating kang kasalpantayanan, kay ba't itang antikanita, maging bawag yamo po. Nya isipan ko po, king malambatanang pamanyamba, king banabanayad, mitatanam lang karing puso tamo, deting bage, aburina ni nga pong Ginoo. At sana balo ko, king kayabakan na iti, tapat la ring puso tamo o ring Ginoo panintunano retang tuni talasamba. San Juan 4:23.
24. Kaya katamo pong anak na ning Ginoo, makanano tamo pong maging tapat. Sana king kaya katang pamanyamba, king nga ba kay ti, ating mitatala ka ring dulang daring puso tamo. Sabi na nandin ng Espiritu, emo kano nga na maging talapakiramdam kayo. Nune pa naman maging talatupad kayo. Kaya pong Santiago makasulat siya. Pinabili na kay katamo na matwa na po ang panahon. Bugbugta na po kayong katuruan na balo ko itamongan kaluguran tala rin kay katang sarili. King kay katang pamanyamba, ingatan tala rin kay katang dapat. Alwa po itang kay batamong sinimba, king kasalukuyan makirandam ka. Kahuli mo alabas nan may kumari mo nga na kumari po ta magkwawo tana. May baldugya po nung depatan mo ita. May nabuya po king dalan tang pegaralan mo. Sabi na ning Santiago 2:10, pakilabi tayo po. Nung makanano tayang ingatan ning kikatang sarili. Uling ninuyaman ning mimingat king mabilog a kautusan at miragsaya king metong montul dokya meging pi kasalanan ongan. Yapin po ito. Gusto po kanong king kang malamba ta pamanyamba, pamanwala king espiritu ing nga pong Ginoo. Kay ba't kita mo kanong tuldok, pa magkamali mo, pi kasalanan mo na. Kanita po atin ko naman nabasa ngararing alagad, kabulok na nga na ning asno, kasi po yung asno makaugsiya king marangli. Pero po itang iipanang maputi, ereyikit, nang sinabi na ning maestro, kaputi na iipan nga na po. So ita pong mapupuna, itang dita ka bayid, dita ka tuldok, king meto nga tao. Naking kaya katamong pamaningat, king kaya katang pamanyamba, kay ba't nga na king metong muntuldok, pi kasalanangan ning tao. King kayabakan po nga iti, itamongan po, mo po bukod yako, yung malyari nga, di pa kilala, ikayo man po, malyari tamong magsalita kini, magpatuto, andyang eta mo po talaki king topic. Nung bisa tamo pong mabiyasa, metong mo po yung sabi ko, nung bisa kayo pong mabiyasa, king amano o pa magsalita, magdala-dala tamo pong papel lang pong ballpen. Ban kanita rin makanining topic, susulat tala. Kay ba't po tang milabas po yung panahon, adamalan pa si bayo, po tang kikang pamamasa, gastan mo po, ikaman, migpatuto ka. Urin pong tinais me yung kikang kaisipan. Yung kanong palang, nung emitatayis, mga lawang iya. At siya naman po king ebanghelyo. Yung kanong palang emitatayis, po tang panayang mitatayis, luntoya po itang taram na. Itamongan po din niya nakatamong kabyasnan, ni nga pong Ginoo. Bang misane, kitang burina. Urin pong ing Diyos, ya po nga na, sabi na nandin ng Espiritu, pasyayangan tamo yung panahon. Sana nga na tamo maging bawog king kikatang pamakirandam. Nune magsiyasa tamo po, mag-aral tamo. Ating topic tamo po, ano po kasanting. Magbalik tamo po king kikatang topic. Dakilang handog ng isang babaeng balo. Babaeng balo. Buy 7 po, ini talagang kaluluya. Kaluluya pong kalulu. Dakilang handog nga na. Sa isang babaeng balo. Basan tala po rin kayang referensya. 1. At tinasno ding matana at ikitno ding mabandi at babaldog do ding karelang limos king kabana ning ain. 2. At ikit ni ing metong babaeng may balong maluka ababaldog karin aduang utyabas. Maluka. Bursa po talagang kaluluya po. Siguro mamagpalimos siya kaya makipaglabadaya mo po. Maluka. Bursa ben po tang alayar pong pibantyan. Kaya pong 3. At sinabi na tutuman sasabihan ko kay kayo, iting babaeng may balong maluka, may baldugyang may git ka ring sabla. May po? May git kanu ka ring sabla.
Kinapong kwata, uling detingan at iyong labis, dayang karelang bildog, king ayin, dapat king kalukanan ning bildog na, ning hanggang pagkabiyena at yukeya. Sabihan po, itapong mabandi, itamo pong gilit-gilit kanuyang bildog na. Mabandi yaman po, maragol yaman binyeket ang maluka, pero po king amano na, sa satantala po rin kapag-aralan. Deta mo po kanong sobra-sobra, ilang binye ng bildog, kaya sakit ang maluka. Yung maluka po, pagkabiening at yukaya nga na, muli sabihin na pong pamangana pa kinabukasan, binyene pa po. Binyene pa po. Nya po, maragul po, kaya nga pong gino, itang pigkalob na. Mas maragul pa po, kaya itang mabandi. Yung kayang pigkalob, kaya itang kusa ng pamagkalob. Anya, kaya katamo po, na ang balo ko po, itamongan, takaltaman, pupusanan, king biye, pero itamo po, tapat tamong magkalob. Kaya pong kaduang Korinto 9:6 po at isuglong ke po. Dapat iti yang sabyan ko, ing tatanang makikarimutan, malot siya namang makikarimutan. At ing tatanang binangdakal, malot siya namang binangdakal. So po itang mabandi, di takla mo po para king Diyos, detang bildog na. Kasi po, sobra-sobra mo king kayang bulsa. Ene po, kalupay tang pakakalulo, may gitking biye na nga ng pagkabiye. Binyene po, ena po kaya nakantang atin niyang pamangan kinabukasan. Uring sabi napin, ayop banwa nga na, elatata na, may alam ibabangan. Pero pakanano ng Diyos, itapa kayang tao. Ne po. Anya po, kempong 7. Pabro niya ing balang katao, dapat dekil king at yung telagana king kayang puso at mabayat king lubna o king sapilitan mo ulingin Diyos kalugurane ing masayang babye. So ita pong mabandi, may nga pilitan niya mo po pala. Kaya katamo po andyang magkano yamo pigkalubtayang kusa. Ane po karagul, ane po kabahaya at katimbang, kaya nga pong gino. Uring balo ko, tapat laring puso tamo. Suglong kaya po king Hebreo 13:16 nung iyok magkamali. Dapat in pamanya patmayap ang poning pamanyaw yang iyo kakalingwan uling karing antikarete ngayin ing Dios binayang matutula. O ita po yung sinabi na ni nga pong Ginoo. Matulaya pong matula. O tapong ingkikatang dapat ang pong pamanyapat king nga kalupang tao. Depatan mo king kalupang tao. Emo kitang tang may tapig kalub nune king Diyos mo binye. Sabi na ning Mateo 5:42, dinan me ing maniyawad at ing mandam kaya kaparami. Ana po ning kasulatan. Kasebian 3:27, nung ating kang kayupayan nga na, tang oras ay tayo, ibiya mo na, mo na pagpabukas. Uri nga tsuke kayong kayupayan, bang pagkalob mo, mo sabihan king kalupa mong tao, magbalik ka bukas, magbalik ka king Bernis. Uri na po, yung nga pong Ginoo, istong linapit siya yung tao, ating kamo rin ipagkalob. Tinan me, anya po nung ating magpalimus, magkaroling, diyang limaya mo pong Piesus. Kitang kusa nga ng pigkalob na ning tao. Ibiya tayo. Alata na pong dakala sa sabihan. Kimpong pa mag-aral tamo, ana po kasanting, meto nga panyulong ampong, meto nga pagsubok. At ang danan niya po yung kaya naka ng mabandi kanitang mengutang yaking maestro. Maestro nga na po, mag-storya pong ditak. Pero kanya pong Bible ini. Maestro nga na naning gawan ko ba kung mirasking kayarian banwa. May kibat siya po yung maestro. Bakit? Wari nga na, yung sablang bage. Depatan mo na. Opo, ha? O nung makanyan. Bisali mo nga hanggang kahitinan mo. At pamiya mo ka rin maluka. Anyang dandama na po ning mabanding kaya na kanito. May lungkot siya. May lulam niya lupa. Uring tutuyang maragulapi pandyan.
So, impabandyan po ket sulit, malalakwan niya mo. May nalimbawa nga pang Ginoo, kabayat dang lungob nga na po ning kasulatan. Ding mabandi. King kayarian banwa. May gitya pa kanuing meto nga kamelyo. Istaman malatiya bubusing karayom nga na luban eh. Nung pong kareta pong makaintindi kitang kamelyo nga ito, pakilala kayo po. Yung buring na pong sabyan nga nang may gitya pa yung kamelyo nga na bahalo ya po yung kamelyo po tapong king disyerto kaya bining kayang Panginuan. Ano po karakalakarga yan? Dakalya po karga pero atsuk kitang kakulutana kitang kayang Panginuan. Andyang ne po kakabayin disyerto. Tukiya. Iya po tumutol. Sobre ko pong sabyan, deta pong taong pakakalulo. Babaying may balo nga na. Yapin po ito. Ing meto nga pakakalulo, manatili ang kakawol ang pong tatala na matalik. Kaya nga pong Ginoo. Pilit yang manyawad na dinaning sikanan. Pilit yang makyugnayan na sanay ngatani. Pota pong kiraklandar rin kaya katamong pamanalangin kaya nga pong Ginoo. Maging malapit tamo po kayo. Makanya niya po ing burina ni nga pong Ginoo. Anya po may alimbaway ang meto nga kamelyo kesa nga naking mabandi. Alden niya po yung mabandi, may lulam yalaw pa. Basan kayo po king Lucas 12:17. Banta po, akilala tayo nung nayon niya ugali ing meto nga mabandi. Ay na po, nagmayabang niya po yung mabandi. At yapi badbarana king kasarilinana, nga na, nanoing daptan ko, uli na ning dakal ko tinipon, king pinupul ko. 18. At sinabi na iti yang daptan ko, lagpakan ko, dingbangan ko, at metalakad kong lalong maragol, at karen ko tipunan, hanggang pupul ko, at ing bandi ko. Lagpanganya po kanuing kayang bodega ang malati. Pagawaya pang maragul, at karina tipunan ing kayang bandi. 19. At sabihan ko, king kaladwa, dakalabanding makasadya, king dakalabanwa, painawa ka, mangan ka, minum ka, magsaya ka. Uyang po yung tinamnak yung kaisipanan ng meto nga mabandi. Bakit po kaya yung tao maging sakimya king kayang pibandyan? Sundo tayo po, sige, king 20. Nung nanay sinabi na ng Ginoo kaya, dapat sinabi na kaya ng Diyos, mangmang, ngining bengi adwan yung kaladwa mo, at ing tinipon mo maging kanino kaya. Uita po, tipunan meman po kano yung dakalapiban dyan, salapi, ginto, potang mateka, maging kanino kaya nga na po. So, imburi ng sabihan ni nga pong Ginoo, rin pangakong titipang kaya katamo, tumipon tamong piban dyan kaya tusulip tang malalaso. Sanula po rin, ito pong kasipagan, pamanyamba, pamanyapat mayap, king kapuing imburi ng sabihan ng Pasko, panipapatawad, karing sablang mi kakasala pa, mi kakalugod, karing mangayintang, karing pengari. Kasi kanita po niyang anak kami, ring pengari, di din ang daki nga kinaldo. Ngini po, ngining may nga sikantana, may nga tuwatana, malyari tamo pong mablas, karing pengari, nung atin tamo pong yablas. Muret, ang anak kamayintang ilang dinan tamo, une, den man pong makatuwa, nung atin tamo pong ipagkalog. Biya tayo tanggalang tamo, king Paskong daratang. Ban kanita po, in Diyos tumulaya kaya katamo. King kapinandi tanayti, oren po, ring pamagaral, akanakong ayayabot, king kayabakan, sana magitlasan ng mitanam, karing dulang daring kaya katang puso, ring kaya katang pamagaral areti, ban kanita, sumulong tamo, banda na ka rin. Kalupa na po, nga sabi ko, nung bisa ko pong mabiyasang magteksto, magpakilala, magpatuto, rin pong topic, magdalaan pong ballpen, ang pong papel. Take note tala po retang sitas, pamagkabiso po, kentuto king banua, metong nakakaretang speaker, ang magpakilala, karing tuntunan na ng burina ng apong Ginoo. Pasibaya po, Merry Christmas po kaya kayungan. Sana yung Pasko tamong daratang maging masayaya, masagana, dakalabiyaya, at antimorin, yung pamikakalugod manatili sa kaya katamo, retang hanggang ating kapanandaman, ipanalangin talargo,
detang pengaring mga ina, matwaking kasalpantayanan, gamit na ning katang kasalpantayanan, panyawad tala pa kingapong kinu, na sana akayabi tala pa himpas kong daratangayan. Salamat po, maya payabak, kingapong kinu at kayayungan, takal pong dakalasal. Pasibaya po maya pa oras king meto nga Diyos. Kaya kayo po malugod na pingari ang pong kapatad. King kasalpantayanan. King misan pa king aldo na ning sabat. Tatyutam po king eskwelahan ning bebang magaral. Po. Yapin, lumakananong dindamtala po ring kabiasnan. Manibat king Banal Espiritu, Santa Veronica. Gana po king kakatamong kapatad niya po. Yapin, sabi napin yung pamati na king Santiago 2:20, dapat buri mong abalo o taong walang kabaldugan, aking ingkasalpantayan na lang dapat bawgya. Po. Pakilala niya po ning Espiritu kaya katamo niya. Nanuya kabaldugan ning kasalpantayanan, at nanuya kabaldugan ing meto nga pamanwala king apong Ginoo po. Pala nung ating kang kasalpantayanan, kailangan dinan may pong ating dapat niya po. Kalupa na inggewa na po ning babaeng may balo ne po. Itang kayang pamanayin at inyang kasalpantayanan at atinyang meto nga dapat ne po. Kasi yan na mo kabot pagkabyena, binyena eya po meg alinlangan. Ne? Sabihan binyeneng alang alinlangan king puso na. Ne po. Tapos sabi na ning makasulat a binasa ning kapatid tamo. Ne po. Detang atin kayatinan, deta mong sobra-sobra ne po. Pero namang ganagalang tao po makanita. Ne po. Iti metong ya mong inalimbawa na ning kakatamong Ginoo. Ne po. Abang kanita, iti amanyaring pepakilala na ing kabiyasan kaya katamo ne. Unano po itang pamanyapat na ning metong nga tao. Ne po. Inyapin sabi na pining Espiritu nandin, agpangmurin king makasulat, San Mateo 6, Kapitulo 3, versikulo 3, ang gaya pong 4. Kapitulo 6 po, versikulo 3. Dapat nga nanong manlimus ka, nasa ababalo ning kay limo ing daraptanan ning wanan mo. Ne po. Pakilala niya po ning Espiritu kaya katamo yan ng dindindamtayan. Abi na, nung manlimus ka kano, ne po, nung naning depatanan ning kay limo, na ababalo ning wanan mo. Yung buri na sabihan ning depatanan ning babaeng may balo, in Diyos mo yang mikibalo ketang depatana po, ne? Uling yan nakabuding pagkabyena, binyene po, ne? In Diyos yang menakit ketang kayang gewa po, nya in Diyos yung mayyaring menablas kaya. King 4 po, sundo tayo. Bang milihim ing pamanlimus mo, at igpamong manakit kaya kaking lihim, ablasana ka, ne po. Ya po palitang karampatan, dapat daptanan ning metong ataw, ne po. Kalupa ning pamanyapat maya pampong pamanyaw po, dindam tayo, Hebreos 13:16, ne? Yung pamanyapat maya pampong pamanyaw, nga na iyo kakalingwan, uling karing antikareting ayon in Diyos binayang matutula, ne po? Yung pamanayin po, ne? Bang mili yung pamanlimos mo, espiritual, ne po, o material abage po, ne? Depatan tamo, ne? Sabihan, nung depatan may metong tao po, kaya kanamo, ne po, in Diyos na, ing mayaring manablas king depat mo. Makanyanyawari, ing buri na po, ring tema tamo, king kayabaka na itin, kalupa na po, manain tamong kapasalamatan king Diyos ngayon, ni Aldo na ning Sabat, ne po. Itasanang ayin tamo, itang matanggap tamo. Lawan tayo po yung sinulat na ning matuantipan, king Levitico, Kapitulo 19, versikulo 5. Kaya ni pong Levitico, Kapitulo 19, versikulo 5. Chapter 19, verse 5. At ngening miyain kong meto nga dawon, king ayin king kapayapan king Ginoo, yain nyo itasanang nung makananura kong tanggapan. Ne po?
Imburi niya sabihan king kaya katamong pamanayin, king kaya baka na iti, meto nga daon king ayin, ne? Itamo po yung ayin tamo yan, itang pami pasalamat tamo king apong gino, ne? Itang mimia tamo ring bagay material matanggap na itang kaya katamong ayin. Imburi niya sabihan ng Diyos kaya katamo king pamanlub tamo king santuaryo, lilinis tala ding puso tamo pong kaisipan, may nalangin tamo, may nyad tamong pamipatawad ka rin pamagkulang tamo, ne po? Tas sanang ayin tamo, itang matanggap nga na, king arapan na po ning apong Ginoo. Makanyinyawari, ing panintunan na po ning Diyos, karing balang metong at metong kaya katamo na. Ita pong minyatamo na may tanggap ta na alipo. Ne? Itang panintunan na nung makananong puso na ning tao. Isa dyan king aldo na ning sabat. Ne po, nung makanano yung manayin, metong nga panalangin. Ne po, kanita yung Diyos buklatan niya po, ing awang na ning banwa. Lawan tayo po yung Malakias, Kapitulo 3, versikulo 10. Dala nyo yung mabilog as si kapulo king bangan, bang mikating pamangan king kanakong bale. Ana po ning kakatamong Ginoo, at subukan nyo kung ni kaniti sa sabihan ng Ginoo, rading ejercitos. Nung ko buklatan kaya kayo ding awang ning banwa, at itugtug ko kaya kayo ing metong akanuanan, ay lang silid ama nagyubang tanggap kaniti. Ne po. Busabyan, ne po, dalan tayong mabilugi sa kapulo king bangan. Nanuya po yung si kapulo, ne? Yung si kapulong amanwana, yapin ding kautusan na po ning apong Ginoo, ne? Dalan tala, bang mikating pamangan king kanakong balenga na po. Karing pamakiramdam tamo, karing kautusan na po ning Diyos ngayon, ne? King kaorasan na iti, uling taos king puso tamo, ne? Apin nga na buklatan kaya kayo ding awang ning banwa. Itugtug kaya kayong metong akanuhanan lang silidama na gyubang tanggap kaniti, ne po. Itamo pong tanggap tamong persang pong sikanan, karing kaya katamong balang katawang laman metong akanuhanan king apong Ginoo, ne po. Nyapi na lagi tamong pong tandaan, ne, sabi na nandining Espiritu, dam kaya po, San Lucas 17:6, nung nga nang ating kong kasalpantayanan, ating butol na ning mustasa. Ne po, sabihin nyo nga na king dutong tulang dung aking dalat malat at iti mapalyari. Ne po. Ating Ginoo sinabi na, nung ating kong kasalpantayanan, ating kabutilan abining mustasa, sabihin nyo kanining dutong nga si kamoro, mabagot ka at mitanong ka king dalat malat at pamintuan na kayo. Sabihan po si kamoro, yapin itang duto nga kamachilis siya po tayo na. Sabihan po, yung kasalpantayanan, kalupa na, nung ating masakit niya po. Kaduan Thessalonica po. Sabi nung mission po, kaya katamo na, yung tang agiyong pibatan, dapat kalangkap ng tuksyo, gawa na niya maning dala na ning pamanakas, bayong malyaring apibata. Yan po. Yung Diyos po, na, mati ako at bagbi ako, susugat ko at pakaya po, at alang mayyaring miligtas king gamat ko. Na po, in Diyos po, yamo rin yung susugat, at yamo rin yung mayyaring pakayap na po. Nung may sugat tamo po, in Diyos mo rin yung mayyaring pakayap kaya katamo na. Kanya dakal pong dakal salamat na, kaya kayo pong talasiyo medyo gusto nga yung bagya. Napin po, misan neta po, ayasahan king balang sarlita muling laman tamo na. Tintamong tumubo yung bisang tumubo ka rin balang laman tamo na. Meras po itang sakit yung tao na. Yapin na karing talasal pantaya na po kaya katamo mayaring datang itang mayaring subo ka rin balang biyatamo po na. Misan datang itang sakit ay tamo balo na po. Pero makanyan man in Diyos po, ing balang panaligan tamo ka rin balang biyatamo na. Uling sinabi napin, mo rin susugat at mo rin mayaring pakayap na po. Anumang bagay, itandatang ka rin balang biyatamo po, kailangan pala maging matibe ka, maging matatag ka, king kaya kang kasalpantayanan na. Tang etamo susuko king nanumang bagay laban na po. Yung nga rin tamo po kan sandalos, nung kapilan tamo susugat, masusugat ka rin tamo tatapang. Dakal pong dakalas, salamat at pasibayo, maya po oras po.
Yang pagsamantala po, ako na naman yung tinalang kaya kikatang kapulungan, uling may ako wala na po din kaya katamong kapatad, kaya katang manimuno, may pag-convention la po kaya Isabela. Baka po po tambing siguro, datang la. At istong niya akong tatalang kayang pulong,